Ji bo bîranîna Roja Cîhanê ya Zimanê Dayikê radiwestin. Ji ber ziman nasnameya me ye û girêdana kesan ku pê diaxivin çêdike. Her wiha em girîngtirîn girêdana pêşerojê re tenê bi zimanê kesayet tevlî civakê dibe û nirxê çanda netewî xwe di warê ramyarî, hest û sinc û perwerdeyê de werdigire. Her wiha ziman nameya raman, dil û çavê mirov bi dil rastî dilsozî pêk tîne. Zimanê me ji şêwazê ku dikare bi hemû tîpên xwe bi xweşî û nexweşî gelan dibirîne. Wa ye li ser erkê televîzyonê me dan civakê kul û derdên xelkê di encama erdhejê de ku gelek kesan jin, zarok û kalmêran jiyana xwe ji dest dan. الذين حرموا من أهم حقوقهم الشرعية وهو التعليم. ورغم ذلك ورغم المصاعب الجلل ورغم كل الآهات لم يترك العدو التركي المنطقة على حالها، بل نتعرض لهجمات سواء بسلاح الذي لا يفرق بين طفل أو شيخ أو رجل أو امرأة أو بالتهديد رغم مصاعب المنطقة. ونحن في هذا اليوم العظيم نستنكر العدوان المكرر على منطقتنا ونندد الرأي العام من هذا المكان العدوان التركي المتكرر على المنطقة.